Richdal síos bhil an buíthe a thuirtaíh agus sulle an abra mar gaiitear me an méid seo ní me sé ggóil cóhfuil ódras agumsa ar rudabí nachhfuil dunne béle ní is siomí céad a míle tuismathir sa tír agus níon me se ggóil saneolalas agumsa nachhfuil dunne béle ach is nachhfuil an sin bíine a tógáil a go pleisttí a gaiig nó agus a tógu a tógu a héin le gaiige staithe agus hiú arm sa Lord in sa chóhéics sin staithe. Mar chóre is mé ferste a go me se le berle tógu me herigs mó weher agus cén ar lóse is fakul berle le chéile ó casú a chéliad. Wog si go tíir chonel er vi me se rein ó trí blian a dís agus cé gur cantar dúhis me agus sa bhéid ar lóúle marío a gaiig sahaile. Bei mar a chéad dunne a adwa has nachhfuil si agam gohilis go homlan agus adwail an héine sin sa bhéid go mí me gcónaí geirí choir le stór fakul agus go digim na haspaí chuid gaiilice. Agus sta gur léirú a sin ar dáhfuil muid chléchlaí agus múnlaí ag dóna bhela agus ag dóna neistehain agus máhíim fallheir ggóla muid an ar scléhaithe ag an ochlar berle go gaith muid ahanród go mí muid a sir eistú se has a réilin héin go démar de sin godáas. Tá chum maithaga mar hangathe ile rinn me Frankis agus Germania sé sála agus an sin rinn me céman san nidar agus Frankis agus tá tréh sí caiite go man na tíiri sin didim sin sa chóhéag sóil me caiintean ar an ná go digim gomín tú sir eistrú, gomín tú geirí rudí ar bhela an éidir agus is féidir. Fás má caiinte ar dúthis berle ach óil gaidig waithigéis a gaidig lífa ag fiúhain. Sílim na hanan an teaghile agumsa agus dí ahananne den acal lífa go dite a geis le dífacht mín do chuid caiide an héin le buinte maithagad agus deirú daoine éid go bhfuil siad líf sangaí seo agus sin beidir gan abrahan na sílim ggóla duine sin lífa ar an áhar nachhfuil se abalta héna chur an nóil go hilas go homlan ar a thuine san sa teangaí sin. Seo ligin sa chóhéics ar a dúlan a bhaine atá geis le teile a hógáil le gaiig. Cadé tá geis le páiste hógáil le teangaí ar a bí. Má chaise chéalata leis a chinú ggóla páiste abalta héna chur an nóil go homlan in sa teangaí sin an hangaí hóis. A chuid smaointe a chuid maithaine le chur an nóil. Ní honan sin sa rega mín tú a caiint fan teangaí sa bhile a hawalart. Sa tas agan ní bhí mu a lé na gaiilice agus bín tú a caiint in sa teagaí ní bhín tú caiint fadútathe a lóran túí agus lóran tú gcónaí. Ní tú cinnte ggóla facalar ag go fáiste le chur síos ar ahan rud ganáil in hanga héin ganáil muín teangaí ile. Mar hampla édaíon fáiste na breagaine lig an tricalaige sa chisna nó sa tamra slí, na gléisrí nó na thuirlaisí nó na hacrílig na an tarachan sa techt na prisanlí sa chisna go te abal a chur síos arú. An facail is caitanta ag páiste na rud. Tá mam chonaí gonamara agus tá céir a chiaolín sé seán, céir a chiaolín sé siúd, céir nó sin agus torma rud sin. Agus sin go léiríonn sé an aspa stór facail atá ag páistí na Gaeltachta aniu. Bín me geirí ar dearm lá, níl muid geirí bh cas le Trumpan seo gohfuil stór Harbheith tóranta facail adíochtaí animachla ige le chur síos ar rudí atá tarlú agus ar wathahain, ggóil ahanrod deas, ggóil ahanrod iontach, ggóil ahanrod éalainn, cóil éalainn gleáte dáúil. Na facail seo le léir le chur síos níl siad ag na páistí, mar sin bhí me geirí a gcónaí chur leis an stór facail a taú. nó mar bhfuil le páiste abalta héana chur an nóil agus a chud maithain chur an nóil is sa chéad teangaí ní bheith sé abalta chur an nóil in sa dáire teangaí. Bíon an facail rud seo gcónaí an, chudé tá geis le rud chur síosúir le a hall, cén detheir, cén cruúchair agus chudíonn sin le páistí
cin chur síos nethe níthe herigí rudaí ile tá háartarú. An fakul is minice chlunim inis ban mu cechaíine ha seo, agus iad gen go brahile, agus nach an lífin géad an náam fakul berlebí san. Sinna fe ag greidim gohfuil géirge le faklar gailike, nó tá muid an ar skláihe ag an eiste an mar dúirt me níos loithe, tá muid an ar skláihe ag an aklar. Tá han rud a jólar an inis, agus tá han rud a dhíhar go gaste. An rud a bhí agam sa riú ó hasise mellum chuid baisttí. Ceir a sin merle wama. No na ní fiúdum na bhórta te merle, Faimach cén chéle leis ar tús, nó mar gin tún fakul berle, go dééis fiúde te fakul ber an teistehan. Ní honnen eistehan hoort dorinne agus kiel an akkel hoortá. Beit am hun peiste a rénís óli nar vis an fakul berle feitige. Mar deket hunn héle leis an eistehan ní veit rénís óli. Mínim an héle leis an akkel agus verm sample an dáile na úsáid a ggóhés éagsú agus sin beidir gin inse an dífa na honnen a úsáid sa chóhéag seo agus sa chóhégs sedille. A se nu dearna ha ennis man an fakul berle hoortífa se a víniu. Jins ferris mo glochlin an príide íorfriúide a sin is iri as le couple bliene skal se lerne in interwan skarum moet baistjari. Jin se skeelú fa chleiche vi ge blianttí fadahain chleiche skalle vi rang daar van in blechtere. Agus díri leis an fakul chunne le gemacht agus an skele le léire víniu dan a baisttí agus an chleiche víniu dí agus a sprukke vi leis a víniu gan an fakul berle hoort. A lehain skere fakulir. Agus ó sinna má hí na baisttí is bhfuil cadan an chluiche detective immert. A chluiche blechtarachta a bhí an a ríogdí sin. Agus choúas a dúirtún fakul berle bín sé gamas agus sin mar a úsáidin sin mar tá baisttí na gailteachta inis. Célinn mohíonn siad nachhfuil bhfuil a fakul gaeilge mai go leor. Ar an áhar sin níim sa muíhil an fakul gaeilge ní hen gan an níl. Níim cinnte go úsáid an fakul gaeilge a gcónaí agus gan ceistir bhí dhéanú dá ní loim an fakul berle. Tá géir le faklar gaeilge an níos ág, agus na dim ág paisttí bege sé go 6 mí na díis. Bhí léhétí anar bhí muid beg hí 3 leor bheith gan chur a gúma faklar míniu fakle le léradí bonasa agus a dar faklar míniu le léradí agus le fakléad agus sin sílim go nachró sa tríú sráich nó sa tríú level an fakul héin mar víniu. Na bhí me bege siúir a chléige chaime a feiste scrúdún leor bontus faklare agus mo chud peisttí héine mar géan na geirí heachtar ar a lahaf a goí hí ólach. Chir se go mór leis stór fakul ach bhí lochtar sa bhéid na ag an na baiste an abrantú an cearc nó an chearc. Tá an fakul cearcus tá latha agus tá géans de fecelins na puchtartha a ní abran siad as a gob na lacham nó an latha bheith lia nó an chearc bheith ráhar ruúa nó an mar sin báhuií agus bá bhrách agus bá ehéid sin agus ní vína sacu ní vín abal a forbortí anu tá abal ó sin cearc nó sin bá nó sin moc a ní vín abal a forbortí anu ar nachlar nó an ginneide a úsáid an dhé. Agus a daí ar bí tuchaí an ginneidech gannéidirthe nar a úsáidere sílim ghil géirge le forbortí anu ar dam léhéidir fáil de hisismaí agus de feisttí go dáise a feiceal na bhacla seo go hág. An faklar bug sin faklar nachhhecinn tú a scalabí tá sé inta dechar heachtar a sin legan is fér tugann fá lethir don achlar gaeilge a níl na fakul le léran. Bhhailm sa go má a léhéid ar fáil an san scaltathe mé bhí maiine bhain me saltar dáis a chud caiinte náceart go an faklar berle an. Jef moet liste leorí an skal rang dá soas nó rang 3 soas tuchas na bhile gal agus faklar berle gaeilge eil.
at cilín sin gur ben berle tá gannas is gur ben berle an túder a teag ahanile akkel ó sin ma. Se has ré se has an faklar begevaku a bh abel a míniu ó hort seinvíniu ó hort an ahan an akkel se de chuirtu an a éitsin te se de gastrú agus te se de geri fakul gonte rahanile rod rahan an tral. Ken an rudí is táhachtí sílim go gahí pleiste bheit abalta chur síos ar héin agus ar a chud mohain mar bhí me a reinníos loie. Caihí pleiste bheit abalta chur síos ar a charp agus a rahan chudde an chiadrod na a hicainte acu an té tá abalta sinnéanú be sin go mééis sé níos cinnte dá héin agus níos muoí agus abalta héin a chaint agus chur síos ar rud a hairlaí dá. Is minnig go bheice mu nahfuil an pleiste abalta chur síos, ken chud an chas a buú, a skribú, a géirú, a leonú, a gartíú, godí a hairlaí, an an léir, an bon, an chéim, an peil, an mornan, an trich, an larug, an jiskud, an glúin, barad na glúine, an wes nó an chearún, an leis. Ken chud an chas a gartíú nó leonú a skribú. Níl na fakul seo ag na pleisttí. Godé na fakle ar na bail dhéúna mar hapla. An nuirhearna harniu íirecht ken nuirhearna harniu íirecht ide has caiidir agus choíochtta a hort de feisttí a gart an éig. An na fakle atá agan agus iad bug an sa toban agus iad abal a chur síise ar a gart. Na bail dhéúna a bhfuil na fakul bod an bhfuil fakul magarle, a ggól, tóin, plocatóna, na fakle kanúnathe is stiise agan le chusís ar bhil dhéúna an gasir nó na gersaí. A bhfuil an fakul búdalí a bhí agannis an dóir le chusís ar wad. A bhfuil cahuiir a holmid sin go dearnach cin fakul atáganne gonamara ar an akul chéana. As an bhfuil gersa habal a chusís ar na bail dhéúna agus í fees níos. Agus sin fakla nachhfuil ar fáil sílim gur bhfuil go gahu pleiste bheit abal a chusíar sin is go an faklar sin ar fáil de hisismar le chuidú le pleiste sin i dhéanú. Tá si ré á hanig mis a chuid búbís a bhfuil duine a bhfuil pleiste abal a chusís ar frolach, ar chiacha, ar do breid, ar do ochras, ar do chud sinní nó do chud didí mar deir se do gonamara. At clunne tú pleiste a chanig mis a chud búbís. Níl an faklar acu le chusíar. Wa me geléiris dean tú do reiche, go dean tú do bhún ar scail tú fóil, níl se seo acu. Cin defrit er de scarag nó na charag, cóla chum an coda seo le léir don charp, Tá se Harbh táhacht a bheith abalta chusís ar seo. Rud eile atá gimacht as a chaint, ní mu de feiceile chéile communicíanna an fakul an tseirmuocht a leige bhain lei sé tuirichas a le bheith sú le pleiste bheith trom le pleiste a bheith tarach bhfuil tréimh se chur a bheith caiiteí bhfuil a ham caiiteí. Tá faklar bechearcha má faklar bre cumsí hen sin. Tá tuisma na ggéilteachta a gobar céim ar thugra a bhain leis bhhaitis an tangaí a legaléireach san téirmuocht a le bhain le mar a dúirt ó leanhain bliantí fada an gnéidéhhaithir ó léamáil go giniúint agus ó sin a ré bheith a tuairt baine agus an téirmuocht sin a bhain leis. Ach caihí tuismathaí atá a geirí go pleistí óga le gaigh agus caihíon téirmuocht a le gibh acu sílim go goidehainte sílim bhfuil gail le téasaras a bhainú leis na ceannachla seo le léir na fakla leis sé téirmuocht seo le léir. Ca maiile sin tá géir ra le faklar tá sé níos táhachttaí má faklar gailge gailgeún se has faklar gailge berle. A ríis tá muid a gasistú ahanana don bhéla ach go gahí pleisttí bheith abalta fáil míú eil ar achlar sa dóin náméis a gcónaí smuintúa. Cechaí neartha go scipaí nó cechaí neartha go gontaid ar se lom. Tá si de lig i ggéirú agus a gontú a hanrod
istí le bhela, díra cin scóla ré aán le chusí san na merle. Deir me seo a gcóí na chud baisttí sa bí me geirí sampla hortíí fas teangathe ile. Ní honan ré hang ar bí a cena scóil mu dinne go chláte sin ag go bhela cins gur bhua bí mu a gasstrún tam le go dé nas muintin muid gohfuil dóannaí ag teangathe éagsúla le heiste le rudaí ré. Mar hapla mína haime an na baisttí gur seomar deirthe nidé lei sé, gus go méidir go muine te ceanú chuigácail as duine an taiistechan a rud a víniu in nidéis. Ach tá na baisttí inis go chláte sin ag an bhela go sílann si go gahí ahan rud a bheith an a réacail nó na acail ahhain, agus sílim go mete úsaide go míine a bhaláir ar bí cé a danig an facail sin an téirmo sin. Tá me gosáid an acail téirmo agus a ceartú ré go sílim go bhfuilmuid chláte ag an acail ag téirmo Pcaí. Ní chréite an ir a daine a héadchuig téirmo Pcaí na bhfuilas acu gur an de Tanglan Pcaí nó faclar Pcaí. Agus tifa tú go minic gus go héidir mo chu dibre mar irise tu me castar daine arm agus dúir siad óhfu meid téirma Pcaí an héal se acu sim le ar heiceal túí ó Tanglan Pcaí agus ní higann siad gur sin an éitiúí sin na chaint na éidirthe. Sílim go maiid ghfuil ga le úsáid am héin wordreference.com gomininic agus mé ggócar Netflix má bhí me a ggócar an le déanaí an 10% an treis sin sa rank call my agent a taine matéir ar Netflix a bhela agus níl mo chuid Franki sin is go mais bechearttaí bheith agus úsáidim word reference. Sílim gur cheart go a léhéid agann go héirid agus muide galíine agus na hacuní seo le galíine gur cheart go a léhétí word reference an go mé sebal an facail chuiriste agus abortí samplaí a abortí úsadethe agus cóhéegs rathe an an núsáidir an facail sin a chahuiiste. Go mete ar fáil an stór facail seo déidir mo gcónaí leis na baisttí chahis a becheartta ba acu gasta, sciupaí, méir, dúnta, drute, íata. Facail canúnathe fasta go diciid siad ghfuil na facail seo le ar a fáil. Bhín tú géiste le réidir na Gaeltacht agus cunne tú bíiste séar, cunne mar bhí dóna a níos loithe morlasc, macréil, runnachaid. Agus go diciú tiismathirí atá geirí go baistíógáil na gail beidir na caiinteí dúcha sé a héine agus go méidir go mógann se de stethe geantar go méidir go mite a gúsáid na wala nachhfuil in sa chaúin a ganút na héitúil na gcónaí an manis agus go diciú siad beidir goideheite go mó an aice le facail gur préite bháin nó fata gur sih an aice leis mar na chuirúil gur canún chonachta atá. Sin an méid is mó bheh le réagam ach déanta hen go thomlan leis an méid a bhí le ré ag maiíine. Tá mu geirí a go poisttí ó hógáil le gaiigh agus go méid stóm lá facail acu, go méid se le ebaltaí héanana chur an núl a go dtí go dáisithe a chur an núl de bhúntaí gur bead san an diabug is cuma go déidir is misisilim chuid poisttí. Rathe siad a maith agus dúir siad a dúirta múntear na seánna a dúirta múntearlam bhhamuid deir múntear seo nó deir múntear siúd. Agus ní maiile mar réile a beidir támantaí an nach mé an múntear ceart a gan am híanana caiime a adúil go nghlachan poisttí leis gur ben múntear is an duine is cuachtaí in sa tríal sacchas an fálathe sin scal an cóhéic sósealaithe is táhachtaí a teag poisttí agus má chur an múntear facail an airde gan an facail bearlathirt ghlacaí na poisttí leis. A má churann an múntear an facail gaeilge an airde agus an facail bearla an aice leis. Is leis nacail bhearla a ghlaca siad agus sinnar a bheits a ganas. Mar sin sílim ggóil ról Harbh táhacht a ag múnteirí beidir na digin chuidan na múnteirí an róla acu múnlú an feiste agus a warbut aláir a feiste ach
bhhaid dá guthaí an fáclar bug iste a náhanna le scáil ba bhaid daanaí forbartir nó tíim sam chuid pleisttí ag an déimníonna bí mar eile hén a méise dabal hé héna chur an nóil go homlan an gáig. Agus nar thuchas an tam go méid pleisttí achasan, chu dé go sehar is a bheits an facalar atáchasan. Tá bh facalar meastra sehar agamsa a deirn aine nachcaintear í dútha siad muhismarí sa éistim le meheir agus dearm ggóil sé chinan na caiintear íos lífa ainean nar tógú leisí na ggóil sé chinan rinnead an na caiintear íos commasaí an gáig dar casú ar marío. An sin dearm lem héin an bhfuil lethastóir facail agamsas tá igisan. Agus a máhan seo nar a thugus nar bheits mo chuid pleisttí héana natógáil telíle chuidú dé an mé an facalar sin achasan na tóirte ré héag na pleisttí. Málam obair foidig agus goim rathar foidig tá dóhan miltena thugah bhhailm go mit sibh abalta díú ar na riochtna siad teag tuismathirí agus chur leis an achlar mar a deirm mo chuid pleisttí na bí Castle Trump dean forportar an achlar agus bí abalta chur síos hartainn agus bé measar ar té atá abalta chur síos ar a bhfuil tarlú hátar. Gur míl maithagah.